Ya Habibi ya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa taqabbal shawwal wa balagha min al-adhan wa bima bayyana يا حي المجلس علي ذلك ورحمة المنزل بركة الشهر شهر المتغمرة إنه في سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم إنه وإلى أزواجه وذريته وجميع صحبه وقرابه وجميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين أشهد أن لا إله إلا الله وجميع الأولياء والمشاهد والأرواح والغيرها إلى الله جميع شيخنا معلمنا وأستاذنا مدرسنا جميع بيننا ولجميع والدنا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وشيخنا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة من أهل القبور اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته وآناء الليل وآناء النهار واجعلنا حجة يا مولانا يا رب العالمين اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله أحيي علي حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها من قبورنا يا بعيش وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفعنا بما لا بنين إلا من أتى الله بقلب سليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Ma tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu adadal abidin wa dahalal zahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Radina billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama kembali ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah di dalam majelis yasinan pengajian. Mudah-mudahan
Barakat kita berkumpul berjamaah dan kita sama-sama mengaji belajar ilmu agama. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayahnya dalam kita mengatakan amin. Salawatan salam tercurahkan limpah selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya ila yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam ini kita melanjutkan kajian kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku Tuhan kadang menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepada aku. Nah, jadi kita ini diulah Allah Ta'ala, dicipta oleh Allah Ta'ala. Jin lawan manusia ini kagak lain hanya untuk beribadah kepada Allah. Untuk beribadah kita disuruh oleh Tuhan untuk beribadah. Nah, ayat ini menunjukkan kawan kita bahwa Allah Ta'ala menciptakan jin manusia dengan tujuan agar mereka beribadah dan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah tugas pokok dan tujuan hidup kita. Ini tugas pokok kita, tujuan hidup kita nih, beribadah lawan Allah. Dan inilah juga tujuan keberadaan kita. Keadaan kita nih diadakan oleh Tuhan, dihadirkan di permukaan bumi ini oleh Tuhan. Ini kada lain daripada tujuan untuk beribadah. Maka mestilah kita selalu sadari aja siang malam, apa aku ini diulah Tuhan, segala apa aku ini diadakan Tuhan. Itu hari-hari kita kayaknya aja hanya dari aku ini diulah Tuhan untuk beribadah. Jangan sampai hidupku di dunia ini sia-sia. Kada lalu bernilai ibadah. Hidup di dunia ini ya gawi ya segawi aja. Tujuan bagawi apa kita? Agar nyaman makan ya, agar nyaman berpakaian, agar nyaman berkendaraan, agar nyaman bertempat tinggal. Bahang itu pun apa itu tujuannya? Amunnya kada ada bertujuan selain pada beribadah, itu rugi banget kita. Nah, hari makin hari bertambah umur, hakikatnya berparak lawan kubur. Jadi suka kada suka, mau kada mau, siap kada siap, mati itu pastilah menemui kita. Namun sudah mati kena kabur menyasar kok. Nah, diulah Allah Ta'ala di dunia ini untuk beribadah. Silahkan begawi, tapi gawiannya berniat ibadah. Silahkan berusaha, usahanya niat ibadah. Silahkan berulah rumah niatnya ibadah. Silahkan berkendaraan, memukar kendaraan hanyar, kendaraan setengah pakai, kendaraan buruk, silahkan. Tapi berniat ibadah.
nukar motor silakan, apa aja nukar motor jam supaya berusaha aja. Berusaha kada berniat ibadah rugi, sia-sia. Berharta kita tapi kada berniat ibadah, harta kita itu rugi juga. Berisi fasilitas hidup kita dimudahkan kehidupan tapi kada dibawa beribadah rugi juga. Agar kita bisa melaksanakan tugas itu tersebut, maka sangat diperlukan ilmu pengetahuan tentang ibadah. Apa ilmunya untuk kau beribadah tuh belajar. Dalam hal ini ada 3 ilmu yang mesti kita ketahui agar kita bisa menunaikan dan melaksanakan tugas kita dengan baik. Jadi modalnya nih 3 ilmu ini, bilanya 3 ilmu ini kadada, sebuting aja kurang timpang, apalagi kadada ketiga-tiganya, kada kawa menjalankan tugas dengan baik. Dan 3 ilmu ini nantinya selanjutnya akan kita gunakan untuk diterapakan, kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Ilmu ini modalnya nih, supaya kudrat kita dicipta Tuhan, diadakan Tuhan, dihadirkan Tuhan ke dunia ini, kada luput sasaran untuk menjadi beribadah. Modalnya adalah 3 ilmu ini. Nah jadi ilmu ini kada ada, maka ibadahnya akan kada sempurna. Pertama ilmu tauhid. Nah ilmu tauhid ini atau juga disambat ilmu akidah. Ya aja itu juga ilmu tauhid, ilmu akidah. Ilmu etikat, nah itulah ilmu hakikat, ujar ilmu ma'rifat, iya hajat. Sebenarnya ilmu ma'rifat itu kada ada, ilmu hakikat. Ngarang-ngarannya ilmu tauhid itu macam-macam. Ada ilmu usuluddin ngarannya, ada juga nyambat ilmu Islam, ada juga nyambat ilmu hakikat, ada juga nyambat ilmu tauhid, ada juga nyambat ilmu etikat. Nah iya aja toh. Ini mudahnya dulu kita supaya tujuan kita itu pas di dalam wujud di dunia. Untuk mengapa ilmu tauhid ini, ilmu hakikat ini, ilmu usuluddin ini, ilmu kalam ini? Nah, untuk menjadi dasar dari ibadah kita. Tahu dasar itu sih kita pondasinya. Pondasi ibadah kita nih ilmu tauhid. Punya pondasinya kada ada, dasarnya kada ada. Itu diibaratkan lawan sebuah bangunan. Jadi ilmu tauhid ini adalah tiang atau pondasi. Punya kada berpondasi bertiang. Nah, iya aja tak ilmu tauhid ni ya tiang. Ia pondasi landasan baru. Agar apa? Agar bangunan itu bisa tegak. Nah, membetihang kada ada, pondasi kada ada, cuma miring. Tanpa pondasi yang kokoh, maka bangunan tidak akan bisa dibina. Bangunan itu kada tahu dibina. Yang kedua, untuk menjadikan kita tadi dapat melaksanakan ibadah dengan baik, ibadah nang bujur, hidup di dunia ini mesti ilmu nang kaduan ini harus ada juga, harus belajar juga. Ngarannya adalah ilmu fikih. Ilmu fikih. Ilmu fikih ini andakannya itu lawan nang syara, nang syar'i.
nang zahir. Namun inya ilmu tauhid tadi, nah ini adalah ilmu nang andaknya di sini di hati. Kita ada nampaknya tuh. Tapi di perbuatan dapat dilihat. Etikat orang itu bujur, iman itu orang bujur, itu kalau dilihat. Ilmu fikih juga disambat dengan ilmu syariat. Jadi ya ilmu syariat, ya ilmu fikih, nah itulah ya ilmu jahir, ya hajat itu juga. Nah, ini untuk dapat berbujurnya ujar kita tadi ibadah kita. Jadi ilmu ini fungsinya untuk menjadikan ibadah kita sah dan bujur. Kayak apa ibadah kita supaya sah? Kayak apa ibadah kita supaya bujur, supaya benar sesuai dengan tuntunan Allah dan tuntunan Rasulullah? Kayak apa ibadah kita ini supaya sah, lawan benar? Benar dalam tuntunan Allah dan tuntunan Rasulullah. Kenapa yuk? Karena ibadah itu ada aturan. Nah, ibadah itu ada tata cara yang harus diikuti. Nah, jadi ibadah syariat ini, ibadah zahir ini ada aturan, ada tata caranya yang harus diikuti. Tanpa ilmu ini, seseorang tidak akan bisa melaksanakan tugas beribadah dengan baik dan benar. Yang terakhir, yang ketiga, kita wajib belajar 3 ilmu ini agar kudrat kita dihadirkan di dunia, diciptakan oleh Allah untuk mengabdi kepadanya, untuk beribadah kepada Allah, itu bujur dan benar. Nah, yang ketiga ilmunya adalah ilmu akhlak, atau juga bahasa anunya ilmu tasawuf. Nah, jadi tasawuf ini akhlak. Nah, ilmu ini berfungsi untuk menjadikan ibadah kita bersih. Kayak apa ibadah itu supaya murni, supaya bersih dari segala yang mencideraakan, dan bersih dari kotoran yang menyebabkan ibadah kita tidak akan diterima. Yang walaupun ibadah kita sah sesuai aturan fikih, tapi belum tentu diterima. Seperti misalnya punya akhlaknya kadada, nah kayak ria tuh akhlak kadada, nah ujub tuh akhlak kadada, takabur dan lain-lain. Nah, dengan ilmu ini kita bisa beribadah dengan lebih ikhlas dan khusyuk sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ya Allah berfirman adalah wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Tiadalah mereka diperintah melainkan agar mereka beribadah kepada Allah dalam keadaan mengikhlaskan ibadah hanya untuk Allah. Jadi nang Tuhan berfirman wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ini supaya ibadah itu ikhlas semata karena Allah. Nah, untuk meraih ikhlas tadi ilmunya adalah ilmu akhlak. Nah, supaya ibadah tadi bersih
Itu ilmunya ilmu akhlak. Agar ibadah tadi ada aturan dan tata cara nang diperintah oleh Tuhan, nang dicontohkan oleh Nabi. Nah maka aturannya itu adalah fikih syariat. Sedangkan tauhid ini adalah fondasinya, akidahnya. Jadi nang ketiga-tiganya ini mesti ajak lawan kita. Ada boleh kada? Sebuting aja kada tak? Maka kada sampurna ibadah. Jadi moninya fikih itu kalau bahasa pertanian itulah fikih itu tadi kan syariat garis miring jahir, atau bahasa kita pakabunan nih kulit. Amun inya tauhid, tauhid nita atau etikat tadi, ilmu usuluddin, ilmu kalam, ilmu tauhid, ilmu akidah. Jadi nang kedua nih, tadi kan ilmu fikih itu laksana kulit. Amun inya etikat, ilmu tauhid itu laksana isi. Isinya tumunnya kayak buah, ada kulitnya, ada isinya. Nah tasawuf ini laksana rasanya. Kita tahu misalnya buah durian bagus, buahnya berduri-duri, baunya harum. Kayak dibuka, buruk. Karena ada betauhid, bagus kulitnya aja, isinya kada bagus. Kulitnya bagus, isinya bagus, kada tahu dirasa apa-apa juga. Bujung bisi durian aja, tahu kulitnya aja, tahu isinya, rasanya kada tahu. Rugi kalau kayak Kang Agus nih, ujung babini aja rasa babini kada tahu, rugi ini tuh. Jadi babini ini tuh anak mencari rasa enggak itu tuh. Biar bunga sebini, semok, aduhai, bagus, jahirnya bagus, dalamnya bagus, rasanya nyaman. Nah jadi nang ngaran tasawuf itu rasa. Nah bila tak kumpul ketiga-tiganya nih, kulitnya bagus, isinya bagus, rasanya tahu, itu ngarannya nikmat. Pahamlah? Jadi beribadah itu ada ngarannya syariat, ada ngarannya tarikat, ada ngarannya hakikat, ada ngarannya ma'rifat. Nah ma'rifat itulah nikmat ngarannya, nyaman. Jadi mun orang tuh beribadah, dengarlah, anggaplah beribadah itu sesuai lawan fikih. Beribadah sesuai dengan etikatnya, sesuai dengan tauhid. Beribadah itu bersesuaian pulang lawan tasawuf. Jadi tadi ibadat kulitnya bagus, isinya bagus, rasanya nyaman, itu ngarannya nikmat. Jadi binya beribadah ni ketiga-tiganya berimbai. Nah, dalam satu rangkaian ibadah, bulan Rajab ni kan hadiahnya tuh. Memang bahasan daripada peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah sebenarnya kenikmatan nang kadakawa diutarakan nang Allah berikan kepada Nabi. Itu dikisahkan Tuhan dalam Quran.
masalah Isra di dalam surah Al-Isra, masalah Mi'raj di dalam surah An-Najm. Nah itu dikisahkan Tuhan. Jadi lain-lain ayatnya. Intinya nang apa? Intinya kan untuk liqa. Karena Nabi itu berjumpa lawan Tuhan. Nah disitulah kalau kita beribadah itu berjumpa dengan Tuhan, boleh gak ada nyaman. Nah inilah kenikmatan. Jadi orang yang beribadah secara syariat dan tarikah dan hakikat, itulah yang akan mendapatkan kenikmatan ibadah. Jadi ma'rifat itu sebenarnya adalah nikmat. Nikmatnya ibadah, nikmatnya lezatnya ibadah. Itu buah dari yang tiga ini. Maka jangan timpang belajarnya. Fikih belajar, tauhid belajar, tasawuf belajar. Maka bila ketiga-tiganya belajar, diamaliahkan dalam realisasi ibadah kita sehari-hari, nyaman tuh ibadah, nikmat tuh ibadah. Itulah ngaran ibadah ma'rifat kepada Tuhan. Karena ngaran ma'rifat itu surga. Ya kan surga itu dua, ada surga ma'rifat, ada surga akhirat yang disediakan Tuhan untuk mengganjar amal kebaikan si hamba. Nah amunnya sudah diberi oleh Tuhan ma'rifat di dunia, lalu nikmat terus, nyaman aja terus. Nah ada yang mau nyaman terus, orang ma'rifat tuh nyaman terus. Orang ma'rifat itu enak terus. Nah, enak terus, kada enak. Nah, karena setiap nang hanyar itu baru, setiap pembaharu hanyar, tiap hanyar rame, tiap rame. Nah. Jadi orang nang kenal lawan Tuhan nang membaharuakan alam ini rame tok. Nah kada rame, nikmat aja hidup ini. Dan mudah-mudahan kita lah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kebujuran, kebenaran di dalam menjalankan syariat, menjalankan ilmu fikih, menjalankan ilmu tauhid, dan dalam menjalankan tasawuf. Dan semoga Allah beri makrifat di dalam diri kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan amal ibadah kita senantiasa terasa nikmat, senantiasa terasa lezat, dan senantiasa menyenangkan bagi diri kita. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala kelak nantinya mematikan kita merataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Rabbal Khabir